Deh. Bang Curong. Nah. Ko mancari siaran ko ah. Ayo, ayo lah. Udah nyo, Pak Curong. Ah. Ayo ka nyo nah. Kalau suak, suak, suak. Oh, lah. Masih banyak samuak, Pak Curong ah. Lah, lah. Ah, bunyi, Pak Curong ah. Bunyi je. Ah, ilang leh, Pak Curong. Ah, ilang. Ya. Wah. Ah, tu ah. Bunyi liak. Cari, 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 Des. Kok ngalah? Cari siaran. Siaran a nan bacari? Siaran TV kami ka nonton debat bupati, ya. Bilo? Ari Akek. Ari Minggu, Pak Curong, tanggal 17. Eh, samo je nyo dah. Mau ari Akek, ari Minggu, itu je nyo lai nyo dah. Kok nak ka manonton nyo ndak, TV rusak madeko ka dah. Caliak di YouTube. Caliak di YouTube KPU Kabupaten Solok. Lah, Pak Curong. Ha, ambo pai lu ah. Nak lai, Des. Des. Bisuak lai nak ka ma sih, Des? Ndak. Numpang nonton sudah. Eh, lah. Untuak masyarakat Kabupaten Solok, jan lupo nonton debat calon bupati nan kaduo. Di link YouTube KPU Kabupaten Solok, pado ari Minggu, tanggal 17 November 2024. Iyo tu, Pak Curong. Suai bana, tapi kabanyo di Radio Citra bisa samo Radio Solinda. Ha, jan lupo sanak.